Felly, yn ystod y cyfnod clo, mi oedd yn gyfnod ofnadwy o heriol i'r staff yr ysgol ac yn amlwg i'r dysgwyr eu hunain. Mi wnaeth yr adran addysg gorfforol ganolbwyntio ar sicrhau iechyd a lles y dysgwyr. Be wnaeth yr adran oedd mynd o gwmpas creu gweithgareddau a tasgau oedd yn mynd i ganolbwyntio ar iechyd a lles y dysgwyr. Gathon ni'r cyfle i ddysgu sgil newydd a gwneud rhywbeth ar gyfer ein lles ni, fel gwneud cacen, a wedyn nath ni gyrru llun i'r athrawon ohonon ni wneud o i ddangos bod ni wedi gwneud rhywbeth gyda'n prynhawn sydd yn wahanol i wneud gwaith ysgol. Mae'r her o barhau i gefnogi yn pobl ifanc ym maes lles yn dilyn cyfnod y pandemig yn flaenoriaeth sicr i ni ac yn flaenoriaeth dyn ni'n awyddus iawn i'w gwynebu. Mae hynny yn cynnwys yn bod ni yn gwrando yn y lle cyntaf ar y bobl ifanc. Da ni'n gofyn iddyn nhw beth yn union sydd yn mynd ymlaen, beth yw'r heriau sydd yn ei gwynebu nhw, ac wedyn da ni'n addasu'n darpariaeth yn yr ysgol, boed yn cwricwlwm ysgol, neu hefyd yn gwasanaethau cefnogol, mwyn sicrhau bod nhw'n derbyn y cefnogaeth allweddol hynny. Mae'r ysgol yn ei llawer pethau, ond un peth maen nhw'n rhoi llawer pethau ar Google Classroom sy'n ymwneud efo iechyd meddwl, a mae'n help mawr. Ti'n gallu mynd i'r athrawon os ydych chi eisiau, ond mae'n hefyd hefo e-mail. Os ydych chi'n teimlo'n hyderus i mynd at yr athrawon, ydych chi gallu anfon e-mail iddyn nhw just yn deud beth sy'n mynd ymlaen os mae'n haws mewn geiriau. Mae'r ysgol wedi gwneud lot, chwarae teg iddyn nhw, jyst i helpu bawb, really, i gario ymlaen i ddysgu, be ddylan ni ddysgu drwy'r pandemig. Mae meithrin y perthynas yna a sicrhau bod yr ysgol yn rhoi hyder i'r rhieni mwyn parhau i gyrru plant i'r ysgol, mwyn derbyn addysg yn ofnadwy o bwysig hefyd ac yn rhywbeth dyn ni yn canolbwyntio arno fo wrth symud ymlaen.